De entre los robles sales, me miras y me gritas. Te alejas uniformemente y sin regreso. Tu silueta me agota, me mata, me agobia poco a poco, tanto en tanto. Pasan horas y pasan personas, vienen tristezas y van alegrías. La vida tiene mucha cuerda, pero escapa de entre los dedos a toda prisa. Y cuando creo que ya te has marchado y que mi compañía ha reemplazado, la humareda se enciende. Ya no es fuego porque no hay leña, solo hay cenizas que se elevan por el soplo lento de la noche. Me he de quedar con el gris pesar que tengo dentro y el polvo tibio que afuera quema.